Марыына Уйбаановна сарсыарда аайы оҕолорун, сиэннэрин саламаат аһынан күндүлүүр. Оттон Киргиэлэ Махсымов 75-игэр күүһүн-күдэҕин сүтэрбэккэ, маһын-мууһун барытын бэйэтэ дьаһайар. Үлэ диэни өрө туппут дьоммут үйэбит тухары инньэ үлэттэн дьолломмуппут, онтон элбэх оҕону оҕолонон бас билэ дьиэбит бу иккис дьиэбитигэр иккис сылбытын киирэн үөрэ-көтө олоробут. Тыылым үчүгэй Главное, дьиэ хаһаайката үчүгэй буллаана. Командир диye. Сталин диye. Хаһаайын үчүгэй булуохтаах. Ханна барыаҕа. Марыына Киргиэлэй аҕыс оҕону киһи хара оҥорон олоххо суолларын тэлэн, билигин элбэх сиэн, хос сиэн тапталлаах дьоно буолаллар. Дьааҥы ытык ийэтэ сиэннэрин көрөр, илгэ түмсүү көхтөөх кыттыылааҕа, арааһы мунньар үгэстээх хас да кэллиэксийэлээх. 1900 ити 70 сылларга лааппыга наһаа олоххон размердаах туалетнай мыыналар кэлтэрин кэрэхсии көрөн, дьэ онтон ыла туалетнай мыынаны мунньабын. Онтукайым билин ахсын билбэппин икки тыһыынчаттан лаппа тахсыбыта булуо. Ыал амарах аҕата хойукааҥҥа диэри этэрбэс улларбыта, дьиэ туппута. Нэһилиэккэ балаҕан тутан улахан бэлэх оҥорбута. 15 сыллааҕыта оттоку уолбунаан туппуппут. Иккиэ буолан айан биир ый, балтараа ый. Лоп курдук бион сыл аннараа өттүгэр бу дьиэҕэ уруккута остолобуой этэ, билигин музыкальнай оскуола. Манна Марыына уонна Киргиэлэй уруу малааһыннарын тэрийэн Гороховтар дьиэ кэргэннэрэ төрүттэммитэ. Бу ыраах-ыраах бар куорат талайынан кэллибит. Ел аҕабытын юбилейдарынан итиитик-сиҥнэҕэрдэлиибит. Куруук биэгитин бу курдук түмэ тарда турдунар. Өссө да хос-хос сиэннэр кэлэ туралларыгар. Баҕарабын өссө да уһуннук дьоллоохтук үөрэ-көтө олороллоругар. Чэгиэн-чэбдик өлүөр сылдьалларыгар. Уһуннук дьоллоохтук олорун диибин. Табалаахха өтөр буолбатах өрөгөй түгэн тосхойон, кыһыл көмүс сыбаайба уоттаахтык-күөстээхтик ньиргийдэ. Тускуана Горохова-Кобельянова, Үөһэ Дьааҥы.